At teni hi. Chi at teni. Langa at khat. Langa hi. Ahet ho. Chi ahet ho. Tam u le. Nangho sese Haokip nupi ho kahi nati ve. Haokip nupi ho. Media pa hung e. Atu kala lou e ma. Oh, nang kigol ta. Sese, kigol. Kikap kiging mo yan, ma. Ka tu bu ka. Anung tui a tui chu. Asa sa nga. Ka ka tin na kita mu chen ka tu. Bus jong kamu nai hih ve. Thei pon hijongle, tuna laiya kina hung kikhom ho jouse ngailut salam. Chule, bus a hin, houbung mi phabep tampi tah hung touvin. Amaho hung lhung nailou a kipat uva le, mai khut lhah thei ngen chang hi kit jeh uvin. Amaho nga theisah nan jong la khat sao hitin. Hiche la ahung lhun teng u le, la jong chu nga jing u tin. Chujou teng le, houbung chairman pu in, hilai kin i lhandoh thei, ipi ham, i pat theina diuvin phat bih khat lhandohna hin nei in tin. Hiche chu, bus a hung ho kinga tu bou te, i bonchauva, alhung masa lhung ta jongle, traffic jal in aphat chai lhun thei lou ahin. Tun, in neite, hilai a hi mala hung in tin, thempu pa toh lungset tah in, in neite, chairman pu, chule houbung lamkai ho jong chu, in neite, ajet avei a i din ti diu ahi. In neite, Nu Lamneitheng, le Minhou, le, hilai lut thei ta chu. Ama, Thangsun kidon ni le, hilai na hi pansah kit ding. Evangelist pu. Krista ka nei. Leiset mi chim jongle Krista ka nei. Leiset mi chim jongle Krista ka nei. Hi leiset gam muthim. Hi leiset gam. Olna mun la umlou. Olna mun la. Krista kei kingaina, Krista ka nei. Krista ka nei. Ka lhagao lhem hih in Krista ka nei. Ka lhagao lhem hih in Krista ka nei. Lei a hin um jongleng Krista ka nei. Lei a hin um jongleng Krista ka nei. Leiset the mang kit ding. Leiset the mang. Ni chomkhat dinga pi. Ni chomkhat. Ka lunga mang jing hen Krista ka nei. Ka lunga mang jing hen Krista ka nei. Hinkho jan mang tabang Krista ka nei. Hinkho Ahile, sopite ho. Kin loupi tah ibol diu ahitan. Pa Vungkhomang. Chule, achapa Gollhang Letvanglien. Ana che masa hon tan. Insung khat a, amani pa cha. Tuni hi, ajusangpa le adetail hung kisimdoh nan tin. Loupi tah a, ngailutna nei tah a, a inkoten hitabang kin agon u hi. Amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Amen. Pa Vungkhomang lungdamsa hi, hilai muna kivui hih jongle, akhomun Aihang Chandel District muna akivui in. Hiche lai khomun jong chu Meitei gal jah in dalhah in aum tai. Donlou dailou tabang in hiche lhanmol jong chu akinung vil thei tapon. Hijongle, a insung miten tuni in achapa Letvanglien lupna muna hin, a inneipu chule achapa ani gel hon a dokopna, lhansun dokopna anei hi. Tunin atahsa tah lupna mun Aihang Manipur gam hitau jongle, alhagao hilai hi ihin jopna pi uva, achapa toh lupna hi Pu Vungmang lhagao jong hi tuna ihin vil ding u tahsan aumin ahi. Mihem itahsan, eimaho lungput ahin. Tuna ibol u hi Pu Vungmang lhagao jong, chukit le achapa lhagao jong tuhin ilah uva aume ti hi ilungthim a tahsan phot u hitin, akin hi pan taute. Hichea ding hin houbung chairman pan Pathen henga phat lhandohna eineipi diuvin kahin tem ahi. Taona nei hite. Hallelujah, hatchungnung, lei le van sem vana um. Ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Ka hung kondoh nau le ka hung kile kitna diu nangma hingjing Pathen hijeh in namin ka thangvah uve. Amen. Tunia hilai muna hung kikhom ho jouse ka lungthim cheh uva lhagao in eiumpi uva, chihna lungthim eipe diuvin ka hung taovin ahi. Amen. Ka program u ka pat diu tan ka chai tokah uva, nangma khut thenga hung kilhandoh in, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in ka hung taovin ahi. Amen. Amen. Program aban chalou hite in, tua hi ikimanchah ding dan phat chomcha hijongle, ache ding dan phongdoh tading le. Tua hi Nu Lamneithem in akin abol lona, mipi kom hilou ding. Inja kasei ma bangin, Pa Vungmang le achapa Letvanglien lhagao hi ilah uva um ahi. Hijeh chun ithusei u jong angai e. Ilah uva lha hitin gel u hitin. Hijeh chun a inneipi, chule anu ngaitah, a inneipi ngaitah in, tua hi athil akin bol lona pen ahin phondoh ding. Ahin phondoh jou jou le houbung pastor pan thempu kin ahin bol ding. Ahin bol jou jou le tuni hi lamdang tah coincidence khat. Hiche nikho kitup mong mong hi 19 January 2014 hi Letvanglien birthday ahi. A birthday nikho hi ti kilhona, Letvanglien birthday jong, birth anniversary, 12 birth anniversary iman diu hi ti kilhon in, pastor pan cake jong hi ahin thenso ding, hilai a um chengse hin. Mi bol toh kitoh hijongle eihon, tunia Letvanglien birth anniversary hi ti kilhona, ama birthday jong imanpi ding. Jou teng le hin, kin jouse chaina dinga, Reverend Nehthang in phat khumkhana taona anei ding ahi. Hiche hi phat chomcha apetpet a hung kigong to ahi. Tuhin, inja kasei bangin kapi in, na inneipu toh nachapa ilah uva aume ti nagel ding ahi. Hiche dungjuiyin chun nangman hiche nabol lona ho hi hin phongdoh nang. Chujou teng le phat dang jong nakapeh ding nei le laiyin, in langa khu ahile, akinpi khu langa um ding lai hin. Tuhin inneipi Pi Lamneithem in phat ahin lah ding, ahin lah chai chai le pastor pan lhandohna le phondohna kin theng chu anei ding ahi. Ka ngailut na u, ka bol thei sun. Na u teni toh. Ka jo kham kham uva, hiche song hi kahin dohpeh u ahi. Na lhagao hon, o min pa koma. Doh ta. Amen. Pa koma. Sei ta mo. Amen na. Ka pinu hin, a man of Bihar. Asei tho sanga anatoh hi ama hina hi. Ipi chu le anatoh hin thil tampi thusei sangin asei tai na. Houbung pastor pan tun hiche kin loupi tah a ithim eibolpeh diuvin aphat ipe tauvin ahi. Masapen in hitabang phat pha, phat hoitah eimusah u Pathen loupina chang hen lang. Amen. Chuteng le kin thempu hina in, tunia hiche lhansong donna kin a, hichan chana gamla tah a, sum le pai, tha le jung, chuteng le agari hin kipohdoh a, hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Amen. Chuteng le insung mite hitabang ji le cha ngailutna jal a bolthei pen achaina kin lhansong donna hichana loupi tah a nahin boldoh jal uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Lhansong kiti hi melchihna ding ahilouleh memory a dinga memorial stone tin jong akihe in. Hiche lhansong hi melchihna ding ahilou vaileh ingaitah, ilungset tah khat melchihna ding le chuteng le leiset hin permanent imacha aumpon, akichai ding ngen ahin. Hiche song tunia akichai theilou ding tia iphu jong hi nikho khat le hung kichai thotho ding ahin. Ahinlah mihem khat in, mihem khat angailutna chunga abolthei a last pen geldoh jingna dinga abolthei pen le chuteng le a lasting pen dinga kibol, mihemte a dinga a last pen a kibol chu hiche songphu hi ahitan ahi. Hiche songphu hi geldoh jingna ding le tia chu amang theilou ding ti tabanga hi ibol u ahitan. India gamsunga jong milen milal ijat ham khat in song ana phut in, eiho gamsung jeng ahilouleh ipu ipa khang a jong chun song tamtah ana kiphut in, lhansong jong tamtah ana kiphut in. Ahinlah hicheho jouse lah a, alupen le chuteng le tuni chan geiya vannoi pumpin asei minthang hi Taj Mahal ahi. Hiche Taj Mahal hi Shah Jahan in ajinu ngailutna jal a, Mumtaz ngailutna jal a anei sunsun, vannoi pumpi ahilouleh foreign gam tampi gakalsong a, marble agapoh a, hitia chu ajinu melchihna dinga ana sah chu kum sottah ana lut in, ahin sahdoh chun ahoival behseh jengin ahile, thil kidang, vannoiya thil kidang sagi, Seven Wonders of the World kiti lah jong chun ana jaovin ahi. Hichu ipi dinga bol ham tia le angailutna khonte avetsahna a, khubanga chu thupi tah ana bol ahin. Tunin Shah Jahan bangin eihon sum le pai imacha inei jou pouvin. Tunin inneite adeh a kanaonu in jong sum le pai anei sunsun le abol thei cha sunsun a, hiche song hi ahin tunpeh a, aji ding, aji ngaitah ding le acha ngaitah dinga hi, hiche song hi ahin tunpeh ahin. Achunga hin marble akinu in, hiche hin avetsah chu ipi ham iti ahile, amon mang theilou ding le leiset hinlai damsunga hi a lasting pen dinga ahin gel a, ahin bol ahin. Hiche chunga hin naji jong lungdam intin, nacha jong lungdam intin, lungmong selin kicholdo lhon inte, ti hi tunia ikinepnau le iphondoh u chu hintin. Hiche toh kilhon chun Bible chang mun khat hin simdoh ing katin. Genesis bung 35, chang 19 a hin hitin akijih in ahi. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem ma chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geijin aum nalai jin ahi. Pathen in Bible isimnau phattheiboh peh u hen lang. Amen. Song ana phut e, ati in ahi. Rachel jong hi nao anei ding kon laitah in, nao anei jou jouvin ahinkho ana bei in. Hijeh chun Jacob in jong alungset behseh jengin, angailu behseh jengin, a last na abol thei pen thil dang aum talou jeh in, ama memorial la dinga chun song khat ana phut in, hiche chu tuni chan geiyin Rachel lhansong tin ana kiminvo in ahi. Chutobanga chun tunin Nu Lamneithem, Nu Thethem in jong ajipa ahin, chuteng le achapa ngaitah ahin, tunin amani geldoh jing na ding le kum sot tah chan um thei dinga hiche song ahin phu toh kilhonin, hiche song jong hi Pathen in phattheiboh intin, ama insung mite hen lang, houbung mite hijongle, alhansong hi imu lai chan uva, amani ingailut nau le, chuteng le amani ilungset nau hi igeldoh jing diuvin ikitem kit uvin ahi. Tunin, insunga ajipa, apa hi, apau hi, hilai muna ijoh a, houbung secretary pun asei bangin lai muna atahsa ana kivui ahipoi. Ahijeng vangin, atahsa kivuina mun hi, gal le tol jeh in, igalmite uvin ana lo tan ahi. Hijeh chun kholanga iche uvin lai muna, akivuina muna lhansong akido thei tapoi. Hiche jeh a chu amani lhagao suhkhomna ding le kingailu tah insung khat hi family khat ahi e, ti vetsahna a, apa toh acha hitia hi, ahinkho ana molim tasa hijongle, amani geldohna dinga, tunia lhansong hung kiphutdoh hi. Keima, Keima, KWS Happy Valley Church Pastor in, tunia lhansong hung kiphut hi, Nu Lamneithem le insung miten, ajipa, Pa Vumkhomang Haokip, chuteng le achapa Let Vanglen ngailutna jal a ahin phudoh. Hiche lhansong Kuki Cemetery Shillong muna hung kitungdoh hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Amen. Amen. Beng u te. Do. Beng u te, khatvei kahongdoh tai. Hin simdoh ing kate. Hetjingna lhansong in loving memory of Vumkhomang Haokip, born on 1/4/1972, athi ni 24/2/2019. Tengle Let Vanglen Haokip, born on 19 January 2014. Ahin, died on 24/11/2024. Let Pa Vumkhomang Haokip hi Aihang vangkhoa Let Pu Jamkholet Haokip le Let Pi Dimlhing Haokip Laigilga lah a chapa ani channa ahi. Let Vanglen Haokip hi Let Pa Vumkhomang Haokip le Nu Lamneithem Haokip chapa athum channa ahi. Your presence we miss, your memory we treasure. Loving you always, forgetting you never. But on the 19 January 2026 at Kuki Cemetery, Laikul, Shillong. Adopi insung mite, Nu Lamneithem Haokip, anu Golhang Letminhao Haokip, a upa Golhang Letgogun Haokip, a u. Hiche chu tunia idodoh u song hi ahin. Hijeh chun injoh a isei bang uvin, chapa Let Vanglen Haokip ngailut umtah ama achesa tasa in, a hinkho ana bei ta jongle, tuni hi ama dinga apen nikho 12 birthday ahi toh kilhona cake jong hi ama memorial a dinga achaina pen na dinga cake i cut pi nau hung hi ding ahi tan, hiche jong hi i bol diu hin tin, ipi hile Pathen koma hiche song lhandohna le chuteng le Pathen in adalhah insung mite vangbohna hamphatna apeh theina dingin taona hin neipeh inge kati. Tao tao te. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Ka pu Abraham, Isaac, Jacob Pathen, khangluite kin ngaina, khangthah keiho dinga ka kinepnau ka Pathen u nangma tuni chan geiya Pakai Zion molsang tabanga kisong jinga, Hepa, keiho nei lungset jing nalai jeh un, hallelujah tin namin ka thangvah uve. Amen. Leiset a hin permanent koimacha ka um pouve. Hepa, ka kholjin nau bou ahi. Hiche kholjinna gam a hin gentheina hahsatna tamtah toh lengkhom ka hiuve. Hepa, hiche toh dungjuia chun, O Pakai, ka sopite niu, adeh a, Pa Vumkhomang Haokip le chapa Letvanglin Haokip hi, Pakai Pathen achesa, nikho ijat ham khat, kum ijat ham khat masangin, ahinkho hun hi, Pakai, leiset kholjinna ana kichai tah jeh in, nangma koma hung lhung lhon tan, nangma koma, Pakai Pathen, lungnom sel le gilkel dangchah genthei hahsat um talouvin, Pakai akicholdo lhon tai ti ka tahsan uve. Hepa, chuho jal in namin ka thangvah e. Amen. Ahi jing vangin Pakai, a insung miten ka sumil thei pouve. Amen. Apa, anu in jong, aji in jong, asumil thei poi. Chuteng le, a u teni in jong asumil thei poi. Hijeh chun, a insung mite jouse hung kithokhom a, sum le pai ahin tokhom uva, Pakai bol thei pen achaina kheh a, Hepa, alhan song hun dopeh ding ti program ahin gon hou. Tuni nikho a, Pakai hiche song loupi tah, Pakai Pathen, a itia um jing ta ding, amani melchihna dinga, Pakai song ahin tundoh jouse jong Pakai, tunia hongdoh thei a nei koi jal uvin, avel vel in nachunga kipa thu kasei, namin loupi ka thangvah in ahi. Amen. Pakai Pathen, amani jong, tuni hin vana konin hin ve hen lang hile, lung jong lung ol lhon tan tin, kipah jong kipah lhon tan tin, lungnom sel a choldo lhon tante, ti hi Pakai Pathen keihon ka tahsan u ahi. Hiche toh kilhon chun, Pakai, adalhah insung mite, leiset a gimgenthei thoh nalai dinga um ho sese, adeh a, Pakai, Pa Vumkhomang Haokip a dinga aji, chuteng le Letvanglin Haokip a dinga anu, chuteng le a u teni, teng le asopi adang ho jouse, Pakai Pathen, leiset a um nalai, dam nalai ahi jeh uvin, Hepa, amaho jong, amani vang ahilouva le, amanin jong vang ahin thumpeh jing lhon a, amaho jong leiset a hi nangma phattheiboh achan uva, Pakai leiset hin lai damsung anei sungse uva hi Pakai Pathen, hinkho, Pakai nangma dei banga hin mandoh uva, chuteng le Pathen, nikho khat teng le, vana, Pakai, nangma nasemsa gam nom van gam, natna satna kisei talou, chuteng le genthei puldouna kisei talou, Pakai hiche lai muna chu akimuto theina diuvin Hepa, insung mite, adalhah insung mite sese jong nangman naumpi a phattheina boh ding nahenga ka taovin ahi. Amen. Hepa, Shah Jahan in abol thei pen, ajinu a dinga, Pakai Taj Mahal tia asa a tuchan geiya amin kithanga, Pakai vannoi pumpin avet nom bang lom lom in jong, keihon kabol jou pouve Pakai. Hijongle insung miten ajo kham kham uva tunia, song ahin set uva chujouva chunga marble ahin koi uva, Pakai ngailutna lhingset le, Pakai hitia chu ong, Pakai nangma min jal a, insung khat hina kingailut nau vetsahna hiche an do song hi, Pakai tunia pat in nangman ching jing in lang, nangman veng jing in lang, Pakai leiset a kona, ahilouva le agilou ho a kona, suhkehna, ahilou le jepsetna, imacha umlou hela, hiche lhan song kido chunga hi, Pakai na vantil te nakoisah a nangasah dingin jong nahenga katao kit in ahi. Pakai Pathen, adehset a tuni nikho hi, Hepa, kachapau Letvanglen a dinga hi, Pakai apen kum, kum 12 alhinna nikho ahi toh kilhonin, Pakai, tuni hin ama hi damtave hen lang hile Pakai, hiche lai muna hin, cake ka ding ka bol lou diu ahi. Hijongle Pakai, o, aman eina dalha tauve. Ka ngailu lheh jeng uve Pakai. Hijongle ka bol thei u aumpoi Pakai, insung miten ka bol thei pen u, ka ngailut nau chul thei lou, ka lungset nau mangmo a, Pakai, ka bol u hiche cake hi achaina pen ahi tah jeh in, lungset tah in Pakai hiche cake hi nangman phattheiboh in lang. Pakai, insung mite damtheina le vangchanna le vana kona nangma phattheiboh achan nau joh hita hen tia ka hin lhan kit ahi. Pakai Pathen, ijakai bol thei nangma nahi jeh in, Pakai, mabana ka program ka chena diu jong nangma neipui nalai diuvin heng ka taovin ahi. Tuni nikho a hiche lai mun lhan mun chan gei Pakai, hahsa le lheh jongle Pakai hin jon ho jouse chunga insung miten anehsah nom ho jouse jong Pakai, keiho a dinga phatthei neiboh peh uva, ane jousen Pakai Pathen nangma loupi ka phondoh nau hitheina dingin neisuhtheng peh diu le hiche lhan mun nangma naumpi ding le adalha insung mite jouse Pakai phatthei achan nau songdoh hijo dingin nangma khut a hin lhanin ka Pakai Jesu Christa minin nahenga ka taovin ahi. Amen. Hallelujah. Mi jouse hilouvin amaho hi hetthei dinga hung kinehsah diu ahi. Hung avo. Hung hodoh uvin nang. Amasapen in nu Lamneithen le Pastor pan cutting nan bol hon ding. Nahung kinehsah tu hon ding ahi. Thempupa. Tahsa jong thempupa hi nang dinga nasopi ahin. Blessing prayer nabol chu alom a kilom ahi. Achunga thil hung kijih hi hin seimdoh ing kate. Ka ngaipen, ka itpen u, ka nao. Ka lungmit uva nacham jingin, napen nikhon hiche cake hi ka hin sempeh uvin, haolha selou in neina sanpeh uvin. 12th birth anniversary, Letvanglin Haokip Vavang, 19 January 2026. It will always be remembered. Hiche hi achunga kijih chu ahi e. Hung kon hon o. Two, three. Sabas, sabas. Ada jing apu. Thempupa nehsah masat pen nang. Tun nangho insung mite kinehsah vo. Nanu jong nehsah ta boi. Khut beng u te. Na. Ala sah lom lom chu la. Nom thei pon na. Hichun. Okay. Loi ho jong chu. Letvanglin. Letvanglin loi ho hin mi jouse akasah ahi. Athi nia chu aloi ho umchan chu mi jousen kive jou lou ahi. Khai, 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 naloi pa geldohna chu aboi. Kum 12 chapang ho, Sunday school chapang ho, hiche nia umchan u chu vo jang nat um dan. Tam bui la, let na. Tam kha khan in na ta ba, kha hung tam kha vel jo la ve la na ne diu cha. Ba sa ba. Na, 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 na. Sabas, sabas, one bite na. Adang amam, adang, Bibi, Bibi, Bibi jong ne sa bo, Bibi le Lucy jong ne sa bo. Ne ta. Na lai tau, na lai tau. Sabas, sabas. Tuhin, wreath laying ceremony. Na, amasapen ten, Nu Lamneithem, pacha hin koi u. Ama chaina, an kum pha din. Insung miten bol masa uvin ang. Ni koi pi ta. Athu cheng vang chu sel hi tong, achunga koi ding to. Abana, let me know. Pastor pa jong ti va chaina man an kum pha din. Adang ho sisi a choi khat. Na pa toh, na nao. Gugun. Adang wreath laying, adang um am? A plastic chu la ro jing ta boi. Adang koi ta ba koi nom a la hung koi in tin, achaina penpen le pastor pan an koi di hi. Sabas, sabas. Hung tao, hung tao. Bol hoi ve. Na bol hoi ve, na bol hoi ve. Hung koi ta, hung koi ta boi. Sabas. Pacha hung koi nom, koi koi tabang jong le. Akichaina penpen a pastor pan an koi di hi. Ka naote chun ana bol hoi lheh jeng ve. Eh, phaten. Mo koi louvin, lungsetna nei tan koi ta. A koi nom nom hung vo. Lang hung koi thi. Tun tho le tun tho. Tun tho ngai. Sabas, sabas. A koi nei, insung mite, loi le pai, u le nao koi tabang, a koi nom jouse. Hung koi thei u hi. A chaina pen pen le pastor pan an koi le. Ceremony khat hung kichai tai. Adang um am? Pastor pa, hin koi to nangin. Pa Vungmang Haokip le chapa Vunhang le Banglin. Tua cemetery langa ka pahcha kahin kun a. Chai ta. Pathen in nadalhah insung mite phattheiboh. Amen. Tuhin, houbung mipite ho koma kahin hetsah nom chu, ka Pathen, nangma kom kahin nai e, ti chan hol nang. Hiche in sah jou teng le Reverend Nehthang in phat khum khana le phat bih khat e ong kichai nailou, khu langa khu, houlimna le kin dang jong inei kit ding lai hi. An nei ding hin, chu jou teng le, nungah gollhang hon, cha toh, cake ho chu, ahung ho jouse. Kam khat khat beh jong, hicha jong le. Ineh soh kei diuvin, ikitem uvin ahi. Hin pan tauvo. Ka Pathen nangma kom kahin nai e. Igenthei lungdonna jing jongle, jing jongle, na vahchoina sangin, na vahchoina sangin, na kom kahin nai e. Ka Pathen nangma kom kahung nai e. Khu jing hen thim jongle, khu jing thim jongle, nei lhonpin lang, nei lhonpin lang, vah hen thim jing jongle, vah hen thim jing jongle, nei pui lhung in, nei pui lhung in, ka tah in ka mang in, ka tah in ka mang in, na kom nai ka nom e, na kom nai ka nom e, na kom cheh a Pathen, ka hung nai e, ka hung nai e. Van chotna, van lampi. Ibonchan mit nasing utin, keima organ hung pang kate, tao hite. Ka Pau Pathen, leiset kalen nau hi kikhenna mun ahin. Leiset kalen nau hi kana mun ahin. Hijongle van Pathen, kalen nau hahsatna tamtah um henlang thi le man um jongle, tuni chan geiya keihon jong kalunggel ho subulhit thei ding le kalunggel ho sulha thei kit dinga, hina damna neipeh jeh uvin nachunga kipa thu kasei, namin loupi kathangvah ahi. Amen. Kakipatna phat kachai geiya nei umpiu kipapina jalin Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Hallelujah. Mipi koma katemna nom chu, tunia alhan song kidopi teni Pu Vungkhomang le Gollhang Letvanglin, amani chibai bol vetsahnan alhan song loupi tah a kido hi khatvei beh beh tham u tin chiu te. Khatvei chibai. Hey boy. Na gel jin, hinkho phat chesa ho. Khang chida chu gam a. Hiche